Информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс уе хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕуы Беслӕн маршруты къуылымпыдзинӕдтӕ, хостӕ ифтонгад ӕмӕ фыццӕгӕм къласмӕ исыны кампани. Цӕуыл ма дзырдтой хицауады уӕнгтӕ аппаратон ӕмбырды, уый тыххӕй радзурдзысты. Ӕрдзон цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ архитектурӕйы тыххӕй цымыдисаг цаутӕ. Развӕлгъау профессионалон цӕттӕдзинады центры скъоладзаутӕ цӕуынц экскурсоводы ӕххуысгӕнӕджы курсытӕ. Аивадуарзджытӕн ӕнкъарӕнтӕ, жюрийы уӕнгтӕн та бӕрзонд профессионалон ӕмвӕзад. Ӕрвылазон фестиваль «Мир танца»-йы ансамбль «Сафар» райста гран-при. Бӕстӕйы президент Владимир Путин бафыста сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуысы паддзахадон фонд саразыны указ. Хуындзӕн Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ. Фонд ӕххуыс кӕндзӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ ӕмӕ Украинӕйы 2022 азы 24 февралӕй, стӕй Запорожье ӕмӕ Херсоны облӕсты та 2022 азы 30 сентябрӕй чи архайдта, уыцы ветерантӕн. Уымӕй уӕлдай ма фонды фӕрӕзтӕ хардзгонд цӕудзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы тохы быдыры чи фӕмард, уыдоны бинонтӕм фӕкӕсыныл. Фонды сӕрдар сси Анна Цивилева. Президент ма бабар кодта регионы сӕргълӕуджытӕн, цӕмӕй организацийы куыстмӕ сӕ цӕст фӕдарой. Дзӕуджыхъӕуы Беслӕн маршрутыл зындзинӕдтӕ фӕзынд. Паддзахады бӕрны чи нӕй, ахӕм шофыртӕ куыстмӕ кӕй нӕ рацыдысты, уый аххосӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕхсӕнадон транспорт хъуамӕ цӕуа ӕнӕкъуылымпытӕй. Республикон маршруттӕ ӕмӕ паддзахады бӕрны чи нӕй, уыдонӕн сӕ бон у кусын уыцы-иу рӕстӕг. Хицауады уӕнгтӕ ма дзырдтой хъӕугӕ хостӕ ифтонгадыл, уӕлдайдӕр хъӕуты. 46 хъӕуы афтектӕ нӕй. Фелсырон-акушерон пункты ӕмӕ амбулаториты цур нымадӕй ис фӕндзай афтекы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта фарста цыбыр рӕстӕгмӕ аиуварс кӕнын. Фыццӕгӕм апрелӕй райдыдта сывӕллӕтты фыццӕгӕм къласмӕ исыны кампани. Ныййарджытӕн сӕ бон у гӕххӕттытӕ цалдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бадӕттын. Паддзахадон лӕггӕдты порталы ныридӕгӕн ныууагътой 540 курдиаты. Ахӕм гӕнӕнтӕй пайдагӕнгӕйӕ сывӕллонӕн бынат скӕнӕн ис рӕвдауӕндоны дӕр. Регионы разамонӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн курдиатджын минӕвӕрттӕ ӕргом кӕнын ӕмӕ сын ӕххуыс кӕныны республикон центр Вершина-йы байгом хуыссӕнуӕтты корпус 140 бынатӕн. Ӕрыгон фӕлтӕримӕ дарддӕр хъӕуы профориентацион куыст кӕнын, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Но очень хорошая история с точки зрения и профориентации, начиная со школы. Элла Викторовна, давайте мы подумаем по аналогии со средними учебными заведениями. Есть же, значит, и поручение президента, да, профориентацию начинать со школы. WorldSkills мы проводим, наращиваем там, значит, количество участников и направления в том числе. Высшее учебное заведение, как бы университетскую субботу начали делать, проводить. Давайте попробуем еще и продумайте, как среднее учебное заведение подключить к этому вопросу. И тогда у нас получится вот, значит, хорошая история с точки зрения того, что со школьной скамьи начиная, да, у ребенка или у родителей есть право выбора. Мӕйы кӕрон кадджын уавӕры байгом уыдзӕн Евгений Вахтанговы хӕдзар-музей. Бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕныны мадзӕлтты фӕдыл сарӕзтой пресс-конференци. Архайдта дзы Сергей Меняйло дӕр. Журналистты фӕрстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдтой Паддзахадон академион уырыссаг театры директор Кирилл Крок, уыимӕ адӕмон ӕмӕ сгуыхт артисттӕ. 30 апрелы комкоммӕ эфиры кадджын мадзал ӕвдисдзӕн нӕ канал. Ноггонд музей аивадуарзджытӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн дыккӕгӕм майы. Ацы цау ахсджиаг у канд Цӕгат Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйы культурон ӕхсӕнадӕн. Уӕрӕсейы хицауад хъахъхъӕнады промышленнон комплексӕн ӕххуысы мадзӕлттӕ фӕфылдӕр кодта. Бадзырд бафыста Михаил Мишустин. Ныр къабазы куыстуӕттӕ исдзысты компенсаци сӕ кусджыты мыздӕн. Ныхас цӕуы ӕндӕр районтӕй кӕнӕ регионтӕй цы специалисттӕ ӕрбахоной, уыдоныл. Уый руаджы куыстуӕтты дӕсны специалисттӕ кадавар нал уыдзысты. Организациты, уыимӕ хъӕугӕ професситы хыгъд снысан кӕндзысты субъекты разамонджытӕ сӕхӕдӕг. Сӕйраг домӕн куыстуат хъуамӕ хаст уа хъахъхъӕнынады промышленнон комплексы организациты реестрмӕ. Субсиди конд у районты коэффициенты бӕрцимӕ куысты ӕппынкъаддӕр ӕртӕ мыздӕй, стӕй фӕдзӕхстадон фиддонты куысты лӕуд адӕмы нымӕцыл хатгондӕй. Фиддзысты йӕ цыппар хатты ног кусӕджы райсыны фӕстӕ алы ӕртӕ мӕйы дӕр. Сергей Меняйло расидт спаржӕйы куыст кӕнынӕн субсиди снысан кӕнын. Бӕстӕйы вице-премьер Виктория Абрамченко та ныридӕгӕн профилон ведомствотӕн бабар кодта ӕххуысы мадзӕлттыл бакусын. Уый тыххӕй хъусын кӕны РБК. Сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, уӕрӕсейаг куыстуӕттӕ базарады домӕнтӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц ӕрмӕст 10%, нӕ республикӕйы продукци та дунейы бирӕ товартӕй хуыздӕр у. Цӕгат Ирыстоны 6 азы дӕргъы ӕххӕстгонд цӕуы спаржӕ зайын кӕныны инвестицион проект. Бӕстӕйы хуссарварсы иунӕг у. Хӕрзхъӕд продукци ласынц Мӕскуымӕ, централон регионты зындгонд хӕрӕндонтӕ ӕмӕ базарадон центртӕм. Культурӕ зайы 55 гектарыл. Кондадон комплекс та ӕххӕст у нырыккон ифтонггӕрзтӕй. Фидӕны фӕзуат фӕнд кӕнынц 100 гектары онг фӕфылдӕр кӕнын. Спаржӕ чысыл ӕхцаввонгад нӕ домы. Чи йӕ парахат кӕны, уыдон та паддзахадон ӕххуыс нӕ исынц. Уымӕн ӕмӕ зайӕгой хаст у бирӕазонты хыгъдмӕ. Республикӕйы ӕхсӕз адӕймагмӕ рабӕрӕг фадынӕг. Уыдонӕй ӕртӕ хистӕр кары цӕрджытӕ, ӕртӕ та сывӕллӕттӕ. Фӕлхасадмӕ цӕстдарды управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ низы бӕрӕггӕнӕнтӕ лабораторон иртӕстытӕ нӕма ацыдысты. Ныртӕккӕ пациенттӕм кӕсынц дохтыртӕ, сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ӕмӕ Алагиры рынчындоны. Сӕ уавӕр бынтон уӕззау нӕу. Се ппӕтӕн дӕр сӕ буары тӕвд у бӕрзонд, сты лӕмӕгъ. Хӕргӕ дӕр ӕвзӕр кӕнынц. Никто из детей, отметим, не был при этом привит от кори. Только у одного ребенка был медотвод по аллергии. Взрослые трое человек проходят лечение на базе инфекционного отделения Алагирской центральной районной больницы. Их состояние также средней степени тяжести. Что касается вакцинации, из трех человек только одна пациентка, по ее словам, в детстве была привита от кори, остальные двое не были привиты. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг цымыдисаг туристон балцвӕдтӕ саразынц горӕты сӕйраг фенддаг бынӕтты ӕмӕ ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм архитектурӕйы тыххӕй радзурынц. Дыууӕ азы размӕ рагагъоммӕйы профессионалон цӕттӕдзинады центр сарӕзтой экскурситӕгӕнӕджы ӕххуысгӕнӕгыл сахуыр кӕныны курсытӕ. Бацархайыны бар дзы ис скъоладзаутӕн. Зын, фӕлӕ цымыдисаг куыстыл сахуыр кӕнын бирӕты фӕнды. Ӕххуыс та сын кӕнынц фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Куыд арӕзт цӕуынц уыцы ахуыртӕ ӕмӕ экскурситӕ дӕр, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. 22 сентября 1939 года Пролетарский парк в связи с 80-летием осетинского поэта Коста Ливановича Хетагурова было решено переименовать парк в имени Коста Хетагурова. Ацы скъоладзаутӕ кӕд нырма бынтон сӕрӕн не сты, стӕй гыццыл ӕфсӕрмы дӕр кӕнынц, уӕддӕр сӕ нӕ горӕты цымыдисаг бынӕттӕ ӕмӕ вазыгджындӕр цыртдзӕвӕнты тыххӕй тынг зӕрдиагӕй дзурын фӕнды. Дзӕуджыхъӕуы центрон парчы фенинаг бынӕтты истори дӕр зонынц иттӕг хорз. Уӕдӕ Сабырдзинады проспектыл цӕугӕйӕ та бӕстыхӕйттӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц, фӕлӕ куыд сӕвзӕрдысты ӕмӕ цас вазыгджын сты нӕ горӕты истори, ууыл хъуыды кӕнгӕйӕ. Экскурситӕгӕнӕг хъуамӕ ӕрмӕст туристон бынӕттӕ ма зона, фӕлӕ ма иннӕ адӕмы цӕстытӕй ӕмбӕхст рӕттӕ дӕр раргом кӕна. Уымӕй уӕлдай ма уыцы куысты хъуамӕ адӕмимӕ дӕр иу ӕвзагыл дзурын ӕмӕ се ппӕты дӕр сцымыдис кӕнын зона. Ууыл та сахуыр вӕййынц фӕлтӕрддзинадимӕ. Мне нравится тот факт, что я постепенно начинаю привыкать к городу, хотя изначально я из дома не выходила, я предпочитала оставаться сама себе, и что-то новое я узнаю. Мне нравится изучать нашу историю, наши арт-объекты, наши парки, все, что здесь находится. Каждая улица посвящена какому-то герою, и это мне очень нравится изучать. Экскурситӕгӕнӕджы ӕххуысгӕнӕгыл скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц рагагъоммӕйы профессионалон цӕттӕдзинады центры уӕлӕмхасӕн ахуырады курсыты фӕлгӕты. Сарӕзтой сӕ дыууӕ азы размӕ. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц туристон балцвӕдтӕ саразыныл, стӕй сӕ бавдисынц практикон ахуырты рӕстӕг. Курсытӕ цӕуынц афӕдзы ӕрдӕг. Ныртӕккӕ райдыдта дыккаг фӕлтӕр. Фыццаг къорды уыдысты, хъусгӕ ӕвзӕр чи кӕны, ахӕм сывӕллӕттӕ. У нас в стране 2 миллиона глухих людей. И замечено, что глухие люди не путешествуют, потому что они не слышат, и им не интересно. Такая социальная проблема была отмечена нами, потом детьми. Дети прониклись, и у нас такая коллаборация возникла, что дети, которые слышат, они проводят экскурсию, а дети, которые не слышат, они переводят это на язык глухих. Вот такой возник детский проект, который участвовал в федеральном конкурсе «Поди знай» и получил второе место. Очень хотим, чтобы было продолжение этого проекта, ну, более углубленное, потому что мы разработали только два маршрута. Это городской маршрут и Фиагдон. Дыккаг фӕлтӕр ахуыры фӕстӕ ратдзысты практикон ӕвзарӕн. Уый уыдзӕн майы. Курсытӕ чи фӕуа, уыдон райсдзысты паддзахадон сертификат. Ног фӕлтӕр та ӕмбырд кӕнын райдайдзысты ног ахуырадон азы. Биджелты Берта, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ «Что где когда» хъазты ӕстдӕсӕм чемпионаты фыццаг къӕпхӕн. Архайдтой дзы командӕтӕ Цӕгат Ирыстон, Цӕцӕн ӕмӕ Дагестанӕй. Хъазты ис ӕртӕ раунды. Алы раунды аст фарсты, уыдонӕй ӕртӕ патриотизмимӕ баст. Хӕрзаудӕн мадзалы архайынӕн алы адӕймаг дӕр йӕ бавӕрӕн бахаста 250 сомӕн. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ арвыстой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийӕн ӕххуысы фондмӕ. Ацы хатт фӕуӕлахиз нӕ республикӕйаг командӕ «Перезагрузка». Нӕ бон нӕ уыд не рбацыд, ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ сты пайдахӕссӕг. Ма ацы мадзал йӕ хъуыды куыд у, ӕхца цы бакусой, уыдон дӕр цӕуынц нӕ фӕсивӕдӕн, нӕ лӕппутӕн, хӕсты быдырты чи сты, уыдон фӕкӕсынӕн. Хъӕбӕр устур гъуддагӕй анхос кӕнун адӕнӕн. Нӕхе адӕн хӕсти будури сӕхе ӕвдесунцӕ хъайтарти, куд хъайтартӕ, куд хъӕбатир лӕгтӕ ма син берӕ анхос гъӕуй. Ма ауӕхӕн гъуддӕгтӕ фулдӕрӕй фулдӕрӕй куд кӕнонцӕ, уой Хуцау зӕгъӕд, ма тагъд рӕстӕги ачи лӕгъуз гъуддаг куд фӕууа, уой Хуцау саккаг кӕнӕд. Адӕмон кафты ансамбль «Сафар» радон хатт аивадуарзджыты сцымыдис кодта ирд ӕмӕ аив равдыстӕй. Ӕрӕджы рамбылдтой ӕрвылазон фестиваль «Кафты дунейы гран-при». Уӕрӕсейы регионты кафджыты къордты хсӕн хуыздӕр суӕвыныл архайгӕйӕ, ӕрыгон артисттӕ сӕхиуыл нӕ ауӕрстой. Уӕлахиздзаутимӕ фембӕлдысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Хъуылымбегты Камила кафты сусӕгдзинӕдтӕ басгарыныл архайы ныр 9 азы дӕргъы. Ӕрмӕст кафты койӕ дӕр йӕ зӕрдӕ ӕхсызгондзинадӕй байдзаг вӕййы. Ӕгӕрон курдиаты хицау кӕй у, уый фыццаг бамбӕрстой йӕ ныййарджытӕ. Уӕдӕй нырмӕ кафт сси йӕ царды ахсджиагдӕр нысан, уӕлмонц ӕнкъарӕнты суадон ӕмӕ дзы йӕ дойны сӕтты. Каждый раз, приходя на тренировки, я оттачиваю каждое движение, чтобы с каждым разом было все чище и чище, чтобы добиваться больших успехов. Бураты Артур къорд Сафармӕ куы ӕрбацыд, уӕд ӕй Камилла кафты у йе мкъай. Фӕнды сӕ аивады бӕрзӕндтӕм схизын ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг уӕвын. Танцы дают мне энергию, море эмоций и поддерживают хорошее настроение. Камилла ӕмӕ Артур ахуыр кӕнынц Рафаэль Партиспарянцмӕ. Уый у адӕмон кафты ансамбль «Сафары» разамонӕг. Къорды цы фӕсивӕд ис, уыдонӕн Рафаэль канд ахуыргӕнӕг нӕу, фӕлӕ зондамонӕг дӕр. Кадджын хистӕры уарзгӕ дӕр фыды хуызӕн кӕнынц. Ансамблӕй концерты архайынц 70 адӕймаджы, сӕ кар 6 азӕй 18 азы онг. Рафаэль Партиспанян сӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр ссары фӕндаг. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын сывӕллӕттӕ размӕ тырнынӕн раттынц тых ӕмӕ ныфс. В первую очередь мы учим не просто танцевать, а мы воспитываем духовно-нравственную часть в ребенке, да, чтобы они знали свою историю, свою культуру. Да. За счет танца в коллективе мы становимся одной целой семьей. И мы учимся поддерживать друг друга в любых ситуациях. Да? И я думаю, что именно вот это сплочение, именно вот это вот упорство, и нужно обязательно видеть цель, к которой мы идем, и тогда успех гарантирован. Фестиваль «Мир танца» хистӕр къорд аивадуарзджыты размӕ рахаста сомихаг кафт. Уымӕн жюрийы уӕнгтӕ скодтой стыр аргъ, рамбылдтой гран-при. Ныридӕгӕн адӕмон кафты ансамбль «Сафар» йӕхи цӕттӕ кӕны йӕ юбилейон концертмӕ. Уый ацӕудзӕн майы. Программӕмӕ бахӕсдзысты ивддзинӕдтӕ, фӕхъӕздыгдӕр ӕй кӕндзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Отараты Зоя, Гаглойты Артур, Ирыстон хабӕрттӕ. 30 мартъийы вокалон къорд «Фидӕн» сарӕзта стыр юбилейон концерт. Се сфӕлдыстадон куыстыл сӕххӕст 35 азы. Мадзал ацыд Мӕскуыйы концертон зал «Измайловойы». Сарӕзта йӕ культурӕйы кусӕг, арт-центр «Регионы» бындурӕвӕрӕг Садыхъоты Ларисӕ. Сфӕлдыстадон изӕры фехъусӕн уыд куыд уарзондӕр ӕмӕ зындгонддӕр ирон зарджытӕ, афтӕ ногтӕ дӕр. Цӕгъдгӕ та кодта музыкалон къорд «Александровский проспект». Концерты ма бацархайдта Мӕскуыйы хъазахъхъаг хор дӕр. Уыдонимӕ иумӕ къорд «Фидӕн» азарыд адӕмон зарджытӕ. Кафтхъуаг дӕр нӕ уыд концерт. Адӕмон кӕфтыты коллектив «Джигит Штолфру» барӕсугъд кодта изӕр. Мадзал бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы президенты цур Цӕгат Ирыстоны хӕстбарджын минӕвар Игорь Барсков. Уый кады гӕххӕттӕй схорзӕхджын кодта къордтӕ Фидӕн ӕмӕ Александровский проспекты архайджыты. Мадзалы кадджын уазджыты хсӕн уыдысты Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнады советы хистӕртӕ Саулохты Умар, Торчынты Амырхан, Санахъоты Феликс, Ходы Алыксандр, Дзугаты Лев, Цъӕхилты Земфир ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мадзал аразджытӕ ӕмӕ уазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ концертон изӕр рауад цымыдисаг ӕмӕ ирон уддзӕфӕй хъӕздыг. Большое спасибо коллективу. 25 лет, хороший возраст, зрелый. Впечатления самые приятные. По-настоящему отдохнул на этом концерте. Настоящий праздник получился, семейный, душевный, теплый. Всем огромное спасибо. Спасибо большое организаторам. Замечательный вечер, прекрасные профессионалы на сцене. И получила огромное удовольствие. А Фидӕн я слышала не раз, очень хорошие отзывы. И, наконец-то, мне удалось посетить их концерт. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгтӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.